Hola corazón, ¿cómo estás? Soy Manuel Requena de Los Mensajes de tu Cuerpo y hoy vamos a hacer una visualización para quitarnos el bruxismo. El bruxismo es un síntoma que aparece cuando se nos tensa la mandíbula y aparece a veces en forma de, pues por la noche chocamos los dientes o frotamos los dientes, podemos tener dolor, nos cuesta abrir la boca así del todo sin que haya dolor. Vale, entonces vamos a entender primero en qué consiste el síntoma y después vamos a trabajarla con una pequeña visualización para sanarlo. Vale, el bruxismo viene de una tensión en la zona de la mandíbula. Y la mandíbula siempre nos habla de los deseos y de la manifestación de los deseos. La parte de arriba de la mandíbula, el maxilar superior, nos habla de permitirnos desear, de nuestra capacidad de desear cosas y mover ese deseo y que se vea nuestro deseo. Por eso a veces cuando nos ponemos así parece que estamos ahí como deseando algo. Nos habla de ese deseo que está arriba. Y la parte de abajo de la mandíbula nos habla de manifestar nuestros deseos. Pero manifestar nuestros deseos, si a lo mejor estamos acostumbrados, porque nuestra alma a lo mejor es antigua y tiene cierta capacidad de no, sabe que no quiere hacer daño y a veces no sabe cómo no hacer daño y entonces se guarda lo que siente y sus deseos y lo que piensa, pues a veces lo que se acumula aquí es ira, ¿vale? Eso no es porque tu deseo sea tener ira, es porque tienes deseo de vivir la vida que quieres, pero te guardas esos deseos para no ofender, para no molestar, para no ser invasivo o por lo que sea, te los guardas y lo que se acumula son emociones de ira en la parte de la mandíbula. ¿Vale? Por eso la ira acumulada causa bruxismo. También puede ser que haya muchos deseos, pero son dos partes. Como que por un lado tienes la ira por no estar viviendo los deseos que quieres y por otro lado tienes esos deseos que quieres. Entonces, no se soluciona la ira solo yendo por tus deseos, aunque puede ayudar, sino también aprendiendo a expresar lo que no quieres, tus límites, lo que no te gusta, lo que sí quieres, ante las personas que a lo mejor pues no te están ayudando a conseguirlo o incluso te están frenando a conseguirlo. ¿Vale? Imagínate que eres, yo qué sé, que eres un niño y tus padres no te dejan no sé qué, pues a lo mejor guardas la ira aquí porque no eres capaz de decirles, oye, mamá, papá, que quiero hacer esto. O con tu pareja, o al revés, con tus hijos, oye, que estoy cansada o cansado de estar para todos y no hacer nada para mí. A lo mejor quieres decirlo y te lo guardas, ¿vale? Pues eso es lo que se guarda aquí, esa tensión que notamos en la mandíbula. Siempre es eso, son esa ira reprimida por no estar manifestando y expresando nuestros deseos, nuestras pasiones, lo que sentimos, lo que queremos, lo que deseamos manifestar. Así que lo que vamos a hacer es trabajarnos en esta visualización la forma de recuperar, bueno, recuperar nuestros deseos y liberar esa ira, ¿vale? Así que te invito a que busques un lugar cómodo donde puedas sentarte con la espalda recta, pero cómodamente, que puedas relajar los brazos, los hombros, las piernas y que respires profundamente mientras vas cerrando los ojos y vas conectándote más y más con tu centro. Puedes poner, si quieres, una música suave y relajante junto con mi voz, si lo sientes. Y poco a poco vas a prestar atención a tu mandíbula. Vas a conectar a la vez con tu corazón abierto. Vas a imaginar una columna de luz que te une con el cielo y que sigue hacia abajo conectándote con la tierra en el amor y la luz más sagrados para ti. Y con cada respiración vas a ir abriendo tu corazón al amor, a la luz que eres, y vas a observar esa posible tensión en la mandíbula. Incluso puedes tocarte la boca, los músculos de la cara, la mandíbula y apretar suavemente para ir notando dónde hay tensión. O quizás la notas sin hacer nada. Simplemente dejas la boca relajada y notas cómo se cierra con fuerza o cómo incluso salen como muecas de apretarse la boca
A veces si te relajas mucho puede que notes muecas de ira, como que empiezan a expresarse a través de tu boca, de tus labios, de tus dientes, ese enfado que has guardado. No pasa nada, puedes permitir que se expresen esas tensiones, esas emociones, esa ira. Puedes permitir que se expresen a través de tu boca. No pasa nada, no, no se van a romper tus músculos ni tus dientes. Simplemente ponle presencia. Si ves que aprietas demasiado, puedes intentar sostener un poco, pero no demasiado. Simplemente respira y lleva tu conciencia amorosa a esa tensión en la mandíbula. Si lo necesitas, puedes abrir la boca ampliamente y quizás notes dolor en algunos músculos. Está bien, no pasa nada. Puede haber dolor y puedes observar el dolor sin juzgarlo, sin etiquetarlo. Simplemente puedes decir, está bien, es un poco desagradable. Observa ese dolor. Y si ves que es muy fuerte, puedes intentar imaginar otras partes de tu cuerpo que están relajadas y que están sintiendo algo agradable para equilibrar. Y sigue observando en silencio esa tensión en tu mandíbula. Con cada respiración recuerdas que dentro de ti hay un ser precioso y maravilloso que brilla, que tiene luz, que es capaz de acoger con amor cualquier emoción, cualquier dolor, cualquier sensación. Y desde esa respiración consciente vas a intentar recordar cuál puede ser una de las situaciones por la que estás guardando esa tensión en la mandíbula. Quizás sea un deseo que no te permites expresar, un proyecto del que no te permites hablar, quizás sea un enfado que te has guardado y que no le has dicho a nadie lo que has sentido. Imagina a esas personas que sientes que te han hecho algo que no lo has expresado. ¿Quién puede ser? ¿Qué es lo que te hubiera gustado decirle o decirles a esas personas? Escucha atentamente a tu ser. Conecta con tu niño, con tu niña interior que puede estar enfadado o enfadada y pregúntale, ¿qué tienes que decir? ¿Qué es lo que no te has permitido decir? Quizás porque una parte de ti le dijo, no, cállate, tienes que poner buena cara, tienes que ser amable, tienes que hablar bien, no debes enfadarte. Y quizás esa parte de ti se quedó triste y sola en un rincón o incluso en una celda profunda dentro de ti. Pero es hora de invitarla a salir y decirle, está bien, te he tenido encerrada mucho tiempo. Voy a permitirte salir y quiero que me digas lo que necesitas expresar. Y a continuación vamos a escuchar qué es lo que tiene que decirnos. ¿En qué situación no pudo manifestar sus deseos o no pudo decir lo que quería decir? Permítete escuchar atentamente. Y así vamos escuchando lo que nos dice y quizás
cuando terminemos, podemos fijar un plan para conseguir expresar eso que nos hemos guardado. Puede ser escribir una carta, puede ser hablar con alguien, aunque nos dé un poco de miedo. Podemos intentar practicar estando con nosotros mismos. ¿Qué le diríamos? ¿Con qué palabras se lo diríamos? ¿Cómo podemos expresar que algo nos ha dolido sin culpar al otro? Simplemente diciendo, pasó esto y tú hiciste esto y yo me sentí mal, o yo me sentí triste, o me sentí frustrado. Quizás no era tu intención, pero yo me he sentido así. Pero necesito expresar que a lo mejor me he sentido herido, me he sentido dañado, me he sentido asustado. Sea lo que haya sentido tu niña o tu niño, es importante que ahora salga a la luz, que lo expreses, que digas lo que piensas y lo que sientes. Y si deseas algo, quizás más paz, que te escuchen más tiempo, sea lo que sea, permítete desear eso y permítete manifestarlo. Y repite, me permito expresar lo que siento. Me permito manifestar mis deseos. Soy libre de expresar aquello que realmente es importante para mí. Y puedo hacer todo lo necesario para conseguir aquello que deseo. Poco a poco, quédate con ese mensaje. Si necesitas más tiempo para escuchar a tu niño o a tu niña, puedes estar el tiempo que necesites y sigue buscando la forma de expresar aquello que hay dentro de ti. Verás como poco a poco tu mandíbula se va relajando cada vez más hasta que ya no sientas ninguna tensión, porque cada experiencia que vives, cada día, vas permitiendo expresar lo que sientes en tiempo real, no esperando y acumulando hasta que hay mucha tensión, sino que cada día vas liberando un poquito de esa tensión, de esos deseos, de esa ira, de esos miedos. Los vas expresando hasta que ya tu mandíbula funciona normalmente porque ya tu experiencia es fluida y amorosa. Y si lo deseas, puedes dar las gracias a tu mandíbula por haberte dado este mensaje maravilloso y poco a poco vamos regresando a nuestro cuerpo, a la respiración, a este lugar en el que nos encontramos. Nos despedimos de ese niño, esa niña interior y le decimos que vamos a estar más atentos a sus mensajes y a sus deseos. Y cuando lo sientas, puedes regresar y abrir los ojos de nuevo. Bueno, espero que te haya gustado esta visualización y espero que te ayude en tu camino a liberar esa tensión de tu mandíbula, ese bruxismo, y que me escribas en comentarios si has conseguido quitarte el síntoma. A lo mejor has tardado un tiempo, quizás necesitas hacer esto muchas veces. A veces hay cosas que nos cuesta expresar, pero te puedo asegurar que cuando lo hagas vas a notar los cambios dentro de ti. Así que nada, espero que lo hayas disfrutado. Como siempre, si quieres más información, tienes en mi página losmensajesdetucuerpo.com y en mis redes sociales Manuel Requena, Los Mensajes de tu Cuerpo. Y recuerda darle a me gusta si te ha gustado y suscribirte al canal para ayudarme a llegar a más personas con estos mensajes. Un abrazo y hasta el próximo vídeo.